man bandu kam kerina kekelengen kami. Mbelin pengarapen kami, tetap semangat Moria, ula lit si tading-tading ikut muat bagin i bas PA Morianta minggu enda. La gia isapa kami kam sada-sada, tapi kerina Moria si tetap bergabung i bas channel YouTube kami enda. Tuhan Dibata si masu-masu kam, arak-arak Dibata pendahinndu, kesehatenndu, jabundu, seh kal kerina bagi sura-suranta ibereken Tuhan guna banci sialoken. E maka ula kita si tading-tading ula mekisat. Iahken temanta. Adi sitik-sitik nge lit si mesuita, bene nge kari kerina iban Tuhan adi sialoken katana. Semangat Moria, salam tangguh ras salam hebat i bas kekelengen Tuhan. Salam ate keleng man bandu kerina. Minggu enda ipeseh kami me enda renungen, e maka sipindo gegeh man Tuhan gelah erlayas kata enda sialoken. Ertoto kita. I bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Ajari kal kami tetap, Bapa, gelah ngasup kami makeken ras ndalanken katandu. Peseh kami me enda katandu, Tuhan, bereken gegeh man kami. I bas Kristus, enda me pertoton ras pengarapen kami si tetap man bandu. Amen. Mari sioge kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Morianta minggu enda, sibuka pustakanta erpalasken kitab Kejadin, pasal 13, ibenaken kami ngogesa ayat 8 seh ku bas ayat 12 si menjadi bahan renungenta. Bagenda katana, Nina Abram man Lut, "Setangke denga kap kita. La mehuli adi rubati suruh-suruhenku ras suruh-suruhenndu. Si mehulina siranglah kita. Pilih mbal-mbal si arah apai kin atendu. Adi kam kempak kawes, aku kempak kemuhen. Adi kam kempak kemuhen, aku kempak kawes." Itatap Lut sekelewet, janah idahna maka kerina baluren Jordan seh kempak kuta Soar melala launa. Bali ras peken Tuhan ntah pe taneh Mesir. Si enda ope denga Tuhan engkernepken kuta Sodom ras Gomora. E maka ipilih Lut kerina baluren Jordan jadi sikerajangenna, jenari lawes ia kempak timur, bage me pesirang-sirangen kalak enda duana. Abram ringan i negeri Kanaan, Lut erkemah i kuta-kuta baluren deher Sodom. Kalak Sodom jahat dingen erdosa man Tuhan. Cibar enda me si menjadi pengogen palas perenungen i bas PA Morianta. Si menjadi tema i bas PA Morianta minggu enda, e me, setangke denga kap kita. Salam kekelengen, salam tangguh Moria, hebat di dalam Tuhan. Minggu enda sada hal si iingetken man banta kerina. Tentuna kita sebagai Moria lit nge enda sangkep nggeluhta. Lit keluarga-keluarga terdekat dengan kita. Jadi, kai kin si tuhuna arti daripada sangkep nggeluh i bas kita kalak Karo? Gelah enda me kari acuanta guna sikembangken pengertin ras pe pengingat kita kembali, gelah kata enda seh ku bas kegeluhenta sebagai Moria kekelengen Tuhan. Adi secara umum, arti sangkep nggeluh e me kap sistem kekeluargaan si mengikat setiap individu si lit i bas kalak Karo sebagai saudara terdekat, si kin enda ibuat arah keturunen bapa ras pe arah keturunen nandeta. Jadi e secara umum artina gelah siidah apai kin kari sangkep nggeluhku, dari keturunen bapa ise nini bulang kami, ise anakna, uga ka, terus sampai sieteh ku bas silsilah yang terendah. E maka, sangkep nggeluh i bas kita kalak Karo, la apalah kalak Karo, setiap manusia yang ada di dunia ini memiliki kekerabatan, kekeluargaan, apai keluarga terdekat si mengikat, si ndeher ras ia. Jadi keluarga e la banci lang ijadiken sebagai tempat nehken keleng ate, nggeluh si sampat-sampaten, saling mendoakan, saling menopang kegeluhenna. Enda me si ituriken i bas kitab Galatia pasal 6 ayat 1 seh ku bas ayat 10, kekelengen sebagai keluarga bukan hanya ada hubungan darah, Tapi keluarga Kristen e mencakup banyak orang, harus kita wujudken sebagai praktek nehken keleng ate. Jadi guna banci kita engkelengi kalak si nterem, dimulai uga kita enda menempatken dirinta, caranta rukur, memperlakukan orang yang terdekat dengan kita, emkapen keluarganta. Terdauhen senina Moriaku, mari erlajar kita arah kata Dibata enda. Adi sinen Kejadin pasal 13 ayat 8 seh 12, si menjadi perikopta enda, sada hal lebe iingetken man banta emkapen, uga belinna dingen ergana setangke man Abram. Enda menjadi pola acuanta. Jadi siidah antara Abram ras Lut tentuna enda ersenina. Tentuna enda masih saudara dekat. Jadi banci kari ogendu bas Pustaka Si Badia uga kekerabaten kalak enda. Jadi antara Abram ras Lut enda radu-radu melala kal asuh-asuhenna. Bahkan Abram situhuna terkenal bayak namura i bas jamanna enda. Jadi asuh-asuhen si cukup mbue e, tentu enggo lit je suruh-suruhen si mengelola, si ngaturken asuh-asuhen e, uga maka asuh-asuhen e reh buena, pertambahenna, sehat, besur ka ia man, banci ka ia minem, la banci lang sekalak si enggo ipercayaken Lut ras Abram. Tentuna enda harus ndalinken tugasna, mbabai ras ndalanken tanggung jawab guna mpermakani asuh-asuhen si enggo ipercayaken man bana. Jadi, suruh-suruhen Abram, suruh-suruhen Lut, tentuna i bas menyikapi tanggung jawabna guna ndahiken dahin si enggo ibereken tuanna man bana, tentu berusaha dia uga maka asuh-asuhen enda berkembang, sehat, mbur daging kula asuh-asuhen e kerina. E maka i bas sada paksa terjadi konflik. Konflik e teridah antar suruh-suruhen. Kai kin masalahna adi suruh-suruhen rubat? Masalahna tentuna i jenda harus jelas masalah itu. Sebab melala nge kalak rubat la eteh masalahna. Masalah e pe perlu eteh kai temana, me bage. Temana perubaten antar asuh-asuhen Abram ras Lut emkapen masalah uga enda dukut si mbur ras lau guna banci ibereken man asuh-asuhen e. Jadi rubati me enda antar suruh-suruhen. Tentu perubatenna kai, rumput yang hijau ras pe lau si banci iinem asuh-asuhen enda. Jadi intina jenda tentu lit usur perebutan wilayah, labo masalah tanah ya. Bas bimbingenta pe enggo lit ikatakenna bukan masalah tanah jadi perubaten suruh-suruhenna, tapi dukut si meratah ras lau inemen man asuh-asuhen. Jadi ngenen situasi si bagenda rupana, tentu Abram, kalak si tetap ngergaken ras keleng kel atena saudaranya e me Lut, mis atasina gelah ula kal terjadi konflik enda, perubaten enda terus-menerus seh kari la enda mehuli dampakna adi la selesaiken. E maka nina Abram, la banci lang sirang me enda kita. Sirang dalam arti bukan sirang bas kekeluargaan, tapi banlah wilayahna gelah ula rubat suruh-suruhenta. E maka inisiatif menyelesaikan konflik si icidahken Abram, lako banci enda mereken kesempaten man Lut guna memilih i ja akapna si payona, si cocokna, guna banci iianina ras asuh-asuhenna ras suruh-suruhenna kerina. Kesempaten untuk memilih enda, gelah banci min apai pe labo rendo bahan, akap Lut si cocok ras si payo man bana, silahkan dia memilih. Abram tidak memaksakan dirinya dan keinginannya untuk memperoleh apa yang bisa dia capai dari kekayaan si banci mereken kedamen man bana, la e iutamakenna. Kedamen menurut Abram adalah adi ia ersenina i bas keluarga e damai, pusuh ras perdalanen kegeluhenna. Bukan harta yang dia utamakan, tapi kedamen ras keleng ate si ngerakut kinirsadan i bas keluargana. E maka teridah i jenda, Lut i bas ia memilih apai si cocok siakapna payo, pengguruina matana. Tatapna ku baluren Jordan e melala kap je lau. Dukutna pe meratah, mbur, la banci lang enda, sikap nge pagi je asuh-asuhenku e berkembang. Jem kupilih atena. Tanpa memperhitungkan di balik lit lau ras pe dukut si meratah, dia tidak mengingat si ipilihna kalak si tading i bas sekitar Jordan e melala kal kalak jahat, termasuk je Sodom dan Gomora. Amin pe enda langa terjadi hukuman Tuhan man Sodom dan Gomora, tapi pilihan Lut tetap pada baluren Sungai Jordan. Tapi adi Abram beda. Bagi kata kami ndai, la utamakenna keinginenna, la harta si utamana, tapi kekelengen ersenina. E maka ia tetap ngikutken arah si la ipilih Lut, e me Kanaan. Sebab nina pe Abram, "Adi pilihndu kawes, aku kemuhen. Adi kemuhen pilihndu, aku kawes." Artinya dia mangut. Yang penting dia memberikan kesempatan untuk orang lain, termasuk seninana, gelah banci enda datna kedamen arah kai si enggo ipilihna e. E intina. Jadi arah kai si terjadi antara ersenina enda? Tentuna teridah i jenda kekelengen kami, Abram selalu mengutamaken kekerabatan. Lut mengutamaken mata, keinginen daging. E maka bagin berikutna si idah arah perikopta. Kronologis kai si enggo iungkapken erpalasken perikopta. Ngusih ntah pe kai nge si banci si contoh i bas Abram nari. Si banci si usih i bas Abram nari emkapen kesetiannya kepada Tuhan. I bas ia setia man Tuhan, dia tidak selalu mengikuti keinginan hatinya, tapi mengikuti keinginan hati Tuhan. Si peduaken si usih kita i jenda. Abram nehken keleng ate man sangkep nggeluhna. Sangkep nggeluh e bagi katakenna man Lut, setangke denga kal kita. Yang dia utamaken adalah kasih. E si perlu si contoh. Abram ras Lut teridah uga perjalanenna ke depan, amin pe la e menjadi bahan perikopta, tapi teridah. Lut menikmati hidup dalam pilihannya sendiri. Tapi Abram menikmati hidup dalam pilihan Tuhan si inanamina. Endam si banci jadi dalinta ertimbang. Engkai maka e penting? Sebab kita Moria, Moria i japa pe kita enda. Melala denga kal Moria enda menghadirkan ataupun memberi diri, labo ia menempatken rancangan Tuhan atas kehidupannya, tapi pengguruina matana ras perukurenna. E maka la palah ndauh megati terjadi perubaten i bas jabu e erkiteken ranan Moria. E labo tuhu, labo cocok. Kam pe anak bibi ras anak bengkila nge. Ula kam banci tokohi seninandu, seri nge. Buen anakta asangken anakna, engkai maka buen belangen man bana harta tading-tadingen bibi. E kap rusur me bage. Itu adalah manusiawi. Tapi mari Moria, bicara seninanta, turangta pe e, keluargata nge. Bayak sikap gia ia adina setangke denga nge kita ras, me malem nge ateta kinibayaken ras kesuksesen si lit bas ia. Berhasil ia, me kita ka pe berhasil nge. Adi setangke denga ngkapndu kita ras ia. Ula kita enda iri hati, ula cemberu, ula kita enda menumbuhkan nilai-nilai yang tidak baik dari keinginan hati kita. Tapi berilah diri kita membuat satu hal tindaken keleng ate man sangkep nggeluhta. Sebab i jem kepeken kita mempraktekken saling menopang, saling menguatkan, saling pegegehi, si sampat-sampaten, gelah ula kal terjadi masalah i bas keluarga e. Harus kepeken kita tetap dibentuk dan diarahkan kehidupan kita seperti Abram diarahkan oleh Tuhan. La gia bagi ukurta kita ngaloken tading-tadingen kegeluhen. Tapi ingat, pemeliharaan Tuhan jauh lebih hebat daripada cara manusia menentukan masa depannya. Masa depan yang terindah dan yang terbaik selalu ada dalam rancangan Tuhan. Ula menggai si lit bas doni enda, tapi menggailah kai si enggo sikapken Dibata si atan kita pagi ngalokenca. E maka ula kal kita japa pe jadi gunting, tapi jadi benang penjarumilah kita, gelah sangkep nggeluhta enda pe megegeh, Moria jadi pioner pertama, barisan garda paling depan untuk mewujudken sada kedamen, ngergaken sangkep nggeluh e, teridahlah arah kehadiren Moria e. Endam sada pencerahen si mbaru si harus tetap sidalanken, sebab la lit kesirangen bagi kata Abram. Abram man Lut, setangke denga kal kita. Kam kap aku, aku kap kam. Wujudkan dalam kehidupan kita Moria. Dalanken si enda kerina bagi si ngena ate Tuhan, ula bagi si ngena ateta. Adi bagi si ngena ateta langa tentu menjamin kebahagiaan bagi kita, tapi bagi si ngena ate Tuhan si dalanken, pasti kita mendapatkan damai sejahtera dalam tuntunan Tuhan. Amin. E maka si menjadi diskusinta ntah pe ibuat i jenda metode PA setangke bas keluarga, mungkin enda kari banci isindu kerina Moria, isindu mulai gelarna, senina, turangndu, ise si banci denga ingetndu. Janah penungkunen nomor 2, uga nge si enggo ilakokenndu si mehuli man senina ntah pe turangndu, janah uga ulihna man bandu i bas kam erbahan si mehuli man bana. Pasti pernah kita erbahan si mehuli man senina ras turangta. Kai dampakna ketika kita berbuat baik? Tenang kita, malem ateta. Tapi adi la silakoken si mehuli man senina ntah pe turangta, pasti terbeban nge kita. Jadi gelah malem ateta, dalanken tetap si mehuli i bas sangkep nggeluhta, terlebih-lebih man senina dingen turangta. Selamat mengikuti PA Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Jadilah bagi si arapkenndu man kami, Tuhan. Ngergaken sangkep nggeluh, enda cukup penting kal. Benaken kami i bas keluarga kami nari, mewujudken sada kedamen kiniulin, ras pe menyelesaikan konflik adalah sangat penting. Gelah ketika kami keluar dari komunitas keluarga kami, i ja pe kami ras ise pe kami bersosialisasi, kami tetap pembawa dame sebagai keluarga Allah si mengikat kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin.